Stiamo andando alla festa Siamo andando alla festa Siamo andando alla festa di Manipute E' tutto roba Per il momento Sì, abbiamo Un po' secondo te E' un po' di me E' un po' di me E' un po' di me Di mia Anipute Lo porto da Vicca E' tutto questo E' tutto quel sencine Ci vediamo alla festa Ciao Grazie a tutti.